éloge de l'hypocrisie. 1766. Mes chers amis, il me prend fantaisie de vous parler ce soir d'hypocrisie. Grave Vernet soutient ma faible voix. Plus on est lourd, plus on parle avec poids. Si quelque belle à la démarche fière, au gros téton, à l'énorme derrière, et à l'osier ses robustes à pas, les rimailleurs la nommeront Pallas. Une beauté jeune, fraîche, ingénue, s'appelle Hébé. Vénus est reconnue, à son sourire, à l'air de volupté qui de son charme embellit la beauté. Mais si j'avise un visage sinistre, un front hideux, l'air empesé d'un cuistre, un cou jauni sur un moignon penché, un œil de porc à la terre attaché, miroir d'une âme à ses remords en proie, toujours ternie de peur qu'on ne la voie. Sans hésiter, je vous déclare net que ce magot est Tartuffe ou Vernet. C'est donc à toi, Vernet, que je dédie ma très honnête et courte rhapsodie sur le sujet de notre ami Guignard, fils Mathieu, dévot et grand paillard. Avant-hier advint que de fortune, je rencontrai ce Guignard sur la brune, qui chez Fanchon s'allait glisser sans bruit, comme un hibou qui ne sort que de nuit. Je l'arrêtai, d'un air assez fantasque, par sa jaquette, et je lui criai « Masque, je te connais, l'argent et les catins sont à tes yeux les seuls objets divins. Tu n'eus jamais un autre catéchisme. Pourquoi avais-tu de ton plat rigorisme, nous étalant le dehors imposteur, tromper le monde et mentir à ton cœur? Mais tout pétri d'une douce luxure, parler en Paul et vivre en Épicure. Le sycophante alors me répondit qu'il faut tromper pour se mettre en crédit, que la franchise est toujours dangereuse, l'art bien reçu, la vertu malheureuse, la fourbe utile et que la vérité est un joyau peu connu, très vanté, d'un fort grand prix, mais qui n'est point d'usage. Je répliquai, ton discours paraît sage. L'hypocrisie a du bon quelquefois. Pour son profit, on a trompé des rois. On trompe aussi le stupide vulgaire pour le gruger, bien plus que pour lui plaire. Lorsqu'il s'agit d'un trône épiscopal, ou du chapeau qui coiffe un cardinal, ou, si l'on veut, de la triple couronne, que quelquefois l'ami Belzébuth donne, en pareil cas peut-être il serait bon qu'on employât quelques tours de fripon. L'objet est beau, le prix en vaut la peine. Mais se gêner pour nous mettre à la gêne, mais s'imposer le fardeau détesté d'une inutile et triste fausseté, du monde entier méprisé et maudite, c'est être dupe encore plus qu'hypocrite. Que Peretti se déguise en chrétien pour être pape, il se conduit fort bien. Mais toi, pauvre homme, excrément de collège, dis-moi quel bien, quel rang, quel privilège il te revient de ton maintien cagot. Tricher au jeu sans gagner à d'un saut. Le monde est fin. Aisément on devine, on reconnaît le cafard à la mine. Chacun l'a eu. On aime à décrier un charlatan qui fait mal son métier. Mais convenez que du moins mes confrères m'applaudiront. Tu ne les connais guère. Dans leur tripot, on les a vus souvent se comporter comme on fait au couvent. Tout penaillant y vante sa besace, son institut, ses miracles, sa grâce. Mais en secret l'un de l'autre jaloux, modestement ils se détestent tous. Tes ennemis sont parmi tes semblables.
Les gens du monde au moins sont plus traitables. Ils sont railleurs, les autres sont méchants. Crains les sifflets, mais crains les malfaisants. Crois-moi, renonce à la cagoterie. Mène uniment une plus noble vie. Rougissant moins, sois moins embarrassé. Que ton cou tord, désormais redressé, sur son pivot garde un juste équilibre. Lève les yeux, parle en citoyen libre. Sois franc, sois simple, et sans affecter rien, essaye un peu d'être un homme de bien. Le mécréant alors n'osa répondre. J'étais sincère, il se sentait confondre. Il soupira d'un air sanctifié, puis, détournant son œil humilié, courbant en voûte une part de l'échine, et du menton se battant la poitrine, d'un pied cagneux, il alla chez Fanchon pour lui parler de la religion.